Arkadaşlar şu an enkazın bulunduğu bölgedeki binalardan biri inisiyatif doğrultusunda, kendi aldıkları karar doğrultusunda haliyle haklı olarak ne olur ne olmaz diye şu an boşaltılıyor. Görüyorsunuz. İnsanlar bölgede tereddüt aşamasını artık yaşıyorlar ama şöyle de bir gerçek var ki haklılar. Hiçbir şey diyemiyorum. Yani söylenecek bir söz, bir laf, bir cümle de bulamıyorum. Mahalle sakinlerinden gelen bir mesaj doğrultusunda ben geldim buraya. Yani destekleriniz tabii önemli benim için. Sonuç olarak sizlere doğru bilgiler ulaştırmaya çalışıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Açıklamalarda gelecek.